Tikdo sidohonon nami buberek kuna dua. Dungo maho dalam artaminang asa unang masuk regam nina sa pangucunan. Butima ima sahakna. Dia sasaudari beda muna para masuk nami. Nain pasahaton ulus si toro rabu mahami sian sarikat. Sarikat si Mamora dohot sarikat si Matubang. Alani baik abang musik na umpar musik. Marata, guru dok ibere. Gabi na. Alam mga dati do piburko. Amay, kasi holo hak. Perjulo maju kokulo sinya, dok popot asa tengalpi. Aun mar pagiduan au kita na markamarang gitar na sa na puro ibere. Ada so mga dati do piburko. Sa orang may na, maulate ma diusul muna. Alay, uduran ni hula-hula na po sa manong. Sekalian padalah kamu mah tu Pak Rani las pasat tamu mah tu menganten alana nak mungkin ilakai Pak Najolo Pak Napuni Barani behani majalo tintim marak kubi tugas ni babaro nahu padalah kali yan manitun rui buruku bagian nilai kon ang mangulu bitulang nahin na ay ko kami mahabek jadi posro aku dilai kudo ibodo. Nahot do holongi dihamuda dua. Molo hubayanan non bahasa Inggris dari na atu samuro. Kaya atu sih. Alai bahasa Indonesia mau hubay. Kade. Jika nanti ku sanding dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku. Ima ingot le doto itu. Tiap hari mah tubuh holong di bagian sarwamu. Nanang si donok itu bahwa perkawinan Kristen yang sejati bukan semata-mata karena anak, tapi penyatuan dua jiwa yang berbeda demi kemuliaan Tuhan. Anak adalah bonus dari cinta kalian. Ingok mai, ate, laya doto itu. Jadi orang nami mah songon nidok ni na tua-tua. Ya, saya katakan ini adalah bonus dari cinta kalian. Bahwa anak bukan tujuan utama dari perkawinan kalian. Kalian harus ingat itu. Ya. Tegas dorong itu, asa tubuh holong tiap hari di bagasar ruangmu. Jadi kumasaha sama tuang ya. Jadi sakit na nama. Ilek pun pakai itu. Ataru nama tukun tapak naru tasomna limitahi nunggu. Apa yang udah mu itu pakai asal satahi mahamu itu saw. Arunno hatana tasuat itu lebih mono saururan yang mana mati roni sama samarangi mabaul ma pasu-pasui motu kita idongo si podorokku wakai botokku do naikku akan tidak dimana kau kurang ikon sotar musisi nomor kori boleh umur dua ngapas dari karang nakinya nih marata sun mono hami salhuna orang ni hula-hula muna siya na poso sa kumadua bolong kung sumalipan pamana rohami mabuan hula sila suroha buta na suroha mama itu hamuna nanti masa tayo magulusot tuha muna ngapa tinami gaya ya bang kaya dari bulu-bulunay bolong si sara-sara bato ni ma
malas jadi nang soon na lumurham nang berpinangadan Uy, dito ginang gina kakak natin mga dati asal dusro ka muna terus nilugar paling utama hidong ko na markama karang una nga baga kuwer ka matata sa dito persugod dam lima raw nani ima pesak perjulung buruk ko maksiran suri ko na doon ko nang dara so tungalang daga isa sa kunaw ni bokong pangmarsug api kadua na serso kamu ya dong doa kami na juga kukuha nulason nang lulus ni badam mungam nang lulus ito ini mau lulus ito di mungam pasakit saya anggia matutu kita ingat Tuhan tatanya tasa bunga mubay lulus ni si sirami pangiring warna jahating warna danang ima pagajang iro kamu Aloy na siya. daging mo mangiring ito di anggia barang at pangilulok kupator jamu na sa lukna asama marari bana dohok marito ima si pangilulok mo matutu. kamu na dua unang tariso kosong molo ke holak sirah ini molo ilo pangalan Tuhan dalam anak dang ada na dulu di sana Saya dang situ baga ingot makatakinan kosong burumin ke baga doho sugu bay dong na ina si dok monokku juga kakrani doho omak sirah ingot marake unang ngaro kata pasa tapak na do tadom narenta higogoin na rintahin mo na sa arang ko surustar do kamu su dang arang lapasan ima si dok monokku sa ni ulos na yon pita-pita masari mandakoy nang pita hamu pinagparniya na hinaat ima dakot tamu sa tulaw mo na saha ni sulu sahat tuwakyan masaha ulol yang gimuno di kamu na mardos nuro kamu saya sahak mahumpak gada sahak mahamutu para orang pakak mahotang dia memangakat kusima da kota pangaw doang masalahnya anak parmusin nabi Ada namin. Pulau tadi bercantik yon. Baik kami naruh ke hula-hula naking sewang na buwan na kasila si Roha sehuberang no kamu geran marsi konong si malolong muna. Alay matabi yang mahita tujuhani kasaylian Tuhan dihita kasih Roha bukaw mo mula asa buhay mayroon muna ada muna haluan. Jadi soal kata nila tujuan na madokon may lakay pat na dulo may pa nabuli. Ada na kusilaw. Jadi soal nari pe dia muna kasus itu margamani. Gawe. Siya kami kahang ini inang bakon asa unang asa iya siya na duri asa siya lusing iya siya na duri. Nasungod dia pe kamu may saotik nagmuratiya tu mangakon. Sonari mabay kamu na unang lakay pat na pudi pat na jul. Ala parang tadi lungkot tu napke. Okay. Terus ka na sa dia. Kay kamu ma. Kasih las geroha. Ilo. Ada boleh utang, ada las geroha. Ngabe pasti ko pa mo ma. Rohay ma. Alam ma. Oh, puta. Kembali ke tempat. Online namin. Jadi malas rohani oma dos matuamu pasti na manuntut ng pamana ala hurang pamana istilahna soba muna Tuhan yung hula-hula muna. Isun may pasatang mo ka sila kuha namin marhiti na puratiyar. Pertami yang mahami tumata na magtuwa di batam asa tiarong madalag muna tu dulu tiar dalag muna tu jahe asa songan hatay na dua-dua na matokon kakak may na hotang bolot rubiyah mong malaka tusina hamu dapot at pasaudian so semua ni ma muse
Sungon hatan na dua-dua, kontak na yung karnyari sa kabisaran, kontak makan di bulan siyan hasil hutan, toho may irodang di bulan. Di bulan tadi sa tikon tu ari na mangun. Tubuh madi muna anak muna no kamalmasari, toho bolu muna anak buhay pangaluluan tabani tikon sirani, tentang mahamu di Tuhan. Sa sulit satu ortian. Pasat kami selas ni rohani yon pinangudapon ba sahak mahu pagkabian sa anak tukar rasa. Lain pati namin ako partison. Aroma, kasi bago na ito sa nari. Kumikilap ako. Ito. Nasiro. Nang tagam rohak kunakin omakonit ko ni Maestro. Ano yung nalagyan na si ito? Buya nontong tupay tasuhe. Tupay tas ito. Ido. Di, bago ko mamatang yan ito, kasi yan. Tabaw puno na yung inugtaw na kinyan. Pasawahan ito pura, kasi yan. Silang pora ngarahon, walang kapeo masulit. Tongmoy ba naman sa restaurant? Oh, iyo, pengantin naman, pengantin. Amang pada namin. Pengantin naman. Di hamo di keluarga ni amak boro dong na boro na hilan di hamo kalaik udo ni bodokku boro tu pehani na magulahon na dele belga maroham pos maroham tangyang marsi tangyang mahita asadohonom mason ni nang gua tua tak kemain na ulubalang galinggang jalagaregi tubuh mani hamu anak partahi nabisuk jala ulu balang dohot boru nasuk mareme mardak kamain na jadi marbona ya situlan sudah kahata pasu na pinasahani saluhur na hula toktong may say di pasahut tuhatta jadi hopeleh ada ni haba tahok tado na pada lekkan itu hamu saha main na solo saha tu botean di tigaras toho mai tutu di rodang di bulan saha manon hutuguhani hamu tutungani bagasmu
liling mahita mangulu, gabihan majalah horas, toktong ma diramoti Tuhan. Para musik nami, naing tukungun nami mak, laiko do ibotokon, baik kamu majunian godang na merdu musi. Selamat